Psaume 80 au chef des chantres sur les lyriques d'Asaph Psaume. Prête l'oreille, berger d'Israël, toi qui conduis Joseph comme un troupeau. Parais dans ta splendeur, toi qui es assis sur les chérubins. Devant Éphraïm, Benjamin et Manassé, réveille ta force et viens à notre secours. Ô Dieu, relève-nous, fais briller ta face et nous serons sauvés. Éternel, Dieu des armées, jusqu'à quand t'irriteras-tu contre la prière de ton peuple? Tu les nourris d'un pain de larmes, tu les abreuves de larmes à pleine mesure. Tu fais de nous un objet de discorde pour nos voisins, et nos ennemis se raillent de nous. Dieu des armées, relève-nous, fais briller ta face, et nous serons sauvés. Tu avais arraché de l'Égypte une vigne, tu as chassé des nations, et tu l'as plantée. Tu as fait place devant elle, elle a jeté des racines et rempli la terre. Les montagnes étaient couvertes de son ombre, et ses rameaux étaient comme des cèdres de Dieu. Elle étendait ses branches jusqu'à la mer et ses rejetons jusqu'au fleuve. Pourquoi as-tu rompu ses clôtures, en sorte que tous les passants la dépouillent? Le sanglier de la forêt la ronge, et les bêtes des champs font leur pâture. Dieu des armées, reviens donc! Regarde du haut des cieux et vois. Considère cette vigne. Protège ce que ta droite a planté, et le fils que tu t'es choisi. Elle est brûlée par le feu, elle est coupée. Ils périssent devant ta face menaçante. Que ta main soit sur l'homme de ta droite, sur le fils de l'homme que tu t'es choisi. Et nous ne nous éloignerons plus de toi. Fais-nous revivre et nous invoquerons ton nom. Éternel, Dieu des armées, relève-nous. Fais briller ta face et nous serons sauvés. Psaume 81, au chef des chantres sur la guitite d'Asaph. Chantez avec allégresse à Dieu, notre force. Poussez des cris de joie vers le Dieu de Jacob. Entonnez des cantiques, faites résonner le tambourin, la harpe mélodieuse et le luth. Sonnez de la trompette à la nouvelle lune. À la pleine lune, au jour de notre fête, car c'est une loi pour Israël, une ordonnance du Dieu de Jacob. Il en fit un statut pour Joseph. Quand il marcha contre l'Égypte, contre le pays d'Égypte, j'entends une voix qui m'est inconnue. J'ai déchargé son épaule du fardeau et ses mains ont lâché la corbeille. Tu as crié dans la détresse et je t'ai délivré. Je t'ai répondu dans la retraite du tonnerre, je t'ai éprouvé près des eaux de Mériba. Écoute mon peuple et je t'avertirai, Israël, puisses-tu m'écouter, qu'il n'y ait au milieu de toi point de dieux étrangers. Ne te prosterne pas devant des dieux étrangers, je suis l'Éternel ton Dieu qui t'ai fait monter du pays d'Égypte. Ouvre ta bouche et je la remplirai. Mais mon peuple n'a point écouté ma voix, Israël ne m'a point obéi. Alors je les ai livrés au penchant de leur cœur, et ils ont suivi leurs propres conseils. Oh, si mon peuple m'écoutait, si Israël marchait dans mes voies, en un instant, je confondrai leurs ennemis. Je tournerai ma main contre leurs adversaires. Ceux qui haïssent l'Éternel le flatteraient. Et le bonheur d'Israël durerait toujours. Je le nourrirai du meilleur froment. Et je le rassasierai du miel du rocher. Psaume 82 d'Asaph. Dieu se tient dans l'assemblée de Dieu. Il juge au milieu des dieux. Jusqu'à quand jugerez-vous avec iniquité? Et aurez-vous égard à la personne des méchants? Rendez justice aux faibles et à l'orphelin. Faites droit aux malheureux et aux pauvres. Sauvez le misérable et l'indigent, délivrez-les de la main des méchants. Ils n'ont ni savoir, ni intelligence, ils marchent dans les ténèbres, tous les fondements de la terre sont ébranlés. J'avais dit, vous êtes des dieux, vous êtes tous des fils du Très-Haut, cependant, vous mourrez comme des hommes, vous tomberez comme un prince quelconque. Lève-toi, ô Dieu, juge la terre, car toutes les nations t'appartiennent. Psaume 83, cantique, psaume d'Asaph. Ô Dieu, ne reste pas dans le silence, ne te tais pas, ne te repose pas, ô Dieu. Car voici tes ennemis s'agitent, ceux qui te haïssent lèvent la tête. Ils forment contre ton peuple des projets pleins de ruses, et ils délibèrent contre ceux que tu protèges. Venez, disent-ils, exterminons-les du milieu des nations, et qu'on ne se souvienne plus du nom d'Israël. Ils se concertent tous d'un même cœur, ils font une alliance contre toi, les tentes d'Édom et les Ismaélites, Moab et les Agaréniens. Gébal, Ammon, Amalek, les Philistins avec les habitants de Tyr, l'Assyrie aussi se joint à eux, elle prête son bras aux enfants de Lot. Traite-les comme Madian, comme Sisera, comme Jabin, au torrent de Kisson. Ils ont été détruits en Andorre, ils sont devenus du fumier pour la terre. Traite leurs chefs comme Horeb et Zeb, et tous leurs princes comme Zébash et Tsalmouna. Car ils disent, emparons-nous des demeures de Dieu. Mon Dieu, rends-les semblables au tourbillon, au chaume qu'emporte le vent, au feu qui brûle la forêt, à la flamme qui embrase les montagnes. Poursuis-les ainsi de ta tempête, et fais-les trembler par ton ouragan. Couvre leur face d'ignominie, afin qu'ils cherchent ton nom, ô Éternel, qu'ils soient confus et épouvantés pour toujours, qu'ils soient honteux et qu'ils périssent, qu'ils sachent que toi seul, dont le nom est l'Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Psaume 84, au chef des chantres, sur la guitite des fils de Corée, psaume.
que tes demeures sont aimables, Éternel des armées. Mon âme soupire et languit après les parvis de l'Éternel. Mon cœur et ma chair poussent des cris vers le Dieu vivant. Le passereau même trouve une maison et l'hirondelle un nid où elle repose ses petits. Elle dépose ses petits. Tes autels, Éternel des armées, mon roi et mon Dieu, heureux ceux qui habitent ta maison. Ils peuvent te célébrer encore. Heureux ceux qui placent en toi leur appui. Ils trouvent dans leur cœur des chemins tout tracés. Amen. Lorsqu'ils traversent la vallée de Baca, ils la transforment en un lieu plein de sources, et la pluie la couvre aussi de bénédictions. Leur force augmente pendant la marche, et ils se présentent devant Dieu à Sion. Éternel Dieu des armées, écoute ma prière, prête l'oreille, Dieu de Jacob. Toi qui es notre bouclier, vois, ô Dieu, et regarde la face de ton oint. Mieux vaut un jour dans tes parvis que 1000 ailleurs. Je préfère me tenir sur le seuil de la maison de mon Dieu, plutôt que d'habiter sous les tentes de la méchanceté. Car l'Éternel Dieu est un soleil et un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Amen. On voit que le fait de marcher dans l'intégrité, Seigneur, nous accorde de recevoir tous les biens, Seigneur mon Dieu, que nous avons besoin, que nous désirons et qui sont selon ta volonté. Que l'intégrité soit notre partage toujours, car c'est là ta volonté pour chaque homme vivant sur terre. Amen. Éternel des armées, heureux l'homme qui se confie en toi. Amen. Psaume 85, au chef des chantres des fils de Corée. Tu as été favorable à ton pays, ô Éternel. Tu as ramené les captifs de Jacob. Tu as pardonné l'iniquité de ton peuple. Tu as couvert tous ses péchés. Tu as retiré toute ta fureur. Tu es revenu de l'ardeur de ta colère. Rétablis-nous, Dieu de notre salut. Cesse ton indignation contre nous. T'irriteras-tu contre nous à jamais? Prolongeras-tu ta colère éternellement? Ne nous rendras-tu pas à la vie, afin que ton peuple se réjouisse en toi? Éternel, fais-nous voir ta bonté et accorde-nous ton salut. J'écouterai ce que dit Dieu, l'Éternel, car il parle de paix à son peuple et à ses fidèles, pourvu qu'il ne retombe pas dans la folie. Oui, son salut est près de ceux qui le craignent, afin que la gloire habite dans notre pays. La bonté et la fidélité se rencontrent, la justice et la paix s'embrassent. La fidélité germe de la terre et la justice regarde du haut des cieux. L'Éternel aussi accordera le bonheur, et notre terre donnera ses fruits. La justice marchera devant lui, et il imprimera ses pas sur le chemin. Psaume 86, prière de David. Éternel, prête l'oreille, exauce-moi, car je suis malheureux et indigent. Garde mon âme, car je suis pieux. Mon Dieu, sauve ton serviteur qui se confie en toi. Aie pitié de moi, Seigneur, car je crie à toi tout le jour. Réjouis l'âme de ton serviteur, car à toi, Seigneur, j'élève mon âme. Tu es bon, Seigneur, tu pardonnes, tu es plein d'amour pour tous ceux qui t'invoquent. Éternel, prête l'oreille à ma prière. Sois attentif à la voix de mes supplications. Je t'invoque au jour de ma détresse, car tu m'exauces. Nul n'est comme toi parmi les dieux, Seigneur, et rien ne ressemble à tes œuvres. Toutes les nations que tu as faites viendront se prosterner devant ta face, Seigneur, et rendre gloire à ton nom. Car tu es grand et tu opères des prodiges. Toi seul, tu es Dieu. Enseigne-moi tes voies, ô Éternel, je marcherai dans ta fidélité. Dispose mon cœur à la crainte de ton nom. On voit que la crainte de Dieu, Seigneur, la crainte de ton nom, c'est toi qui la mets dans nos cœurs. C'est toi qui disposes nos cœurs à cela. Car c'est toi qui formes les vases. À combien nous te supplions, Seigneur, que tu nous façonnes toujours, Seigneur, à rester des vases purs et des personnes qui craignent ton nom, Seigneur. Car la crainte de l'Éternel, c'est la haine du mal. La crainte de l'Éternel prolonge les jours et nous permet de marcher sur le chemin de l'éternité par ta grâce. Amen. Je te louerai de tout mon cœur, Seigneur mon Dieu, et je glorifierai ton nom à perpétuité, car ta bonté est grande envers moi, et tu délivres mon âme du séjour profond des morts. Ô Dieu, des orgueilleux se sont levés contre moi, une troupe d'hommes violents en veulent à ma vie. Ils ne portent pas leurs pensées sur toi, mais toi, Seigneur, tu es un Dieu miséricordieux et compatissant, lent à la colère, riche en bonté et en fidélité. Tourne vers moi les regards et aie pitié de moi. Donne la force à ton serviteur et sauve le fils de ta servante. Opère un signe en ma faveur, que mes ennemis le voient et soient confus. Car tu me secours et tu me consoles, ô Éternel. Amen. Psaume 87 des fils de Corée, psaume cantique. Allez fonder sur les montagnes saintes, l'Éternel aime les portes de Sion. Plus que toutes les demeures de Jacob, des choses glorieuses ont été dites sur toi, ville de Dieu. Je proclame l'Égypte et Babylone parmi ceux qui me connaissent. Voici. Le pays des Philistins tire avec l'Éthiopie, c'est de Sion qu'ils sont nés. Et de Sion, il est écrit tous y sont nés. Et c'est le Très-Haut qui l'a fermi. L'Éternel compte en inscrivant les peuples, c'est là qu'ils sont nés.
Et ceux qui chantent et ceux qui dansent s'écrient, toutes mes sources sont en toi. Oui, Seigneur, toutes nos sources véritablement sont en toi. La vie, la joie, la paix, l'allégresse, la réussite, notre gloire est en toi, Seigneur. À toi soit toute la gloire, Seigneur mon Dieu. Nous n'avons rien ici-bas dans ce monde, véritablement, qui soit une source d'eau vive pour nous. Il n'y a que toi, la source vive qui vient d'en haut. À toi soit la gloire, Seigneur, de ton trône de gloire. Et tu fais couler une source abondante de joie, de vie, de paix. Amen. Psaume 88, cantique, psaume des fils de Corée, au chef des chants, pour chanter sur la flûte, cantique d'Héman, les Zrachites. Éternel Dieu de mon salut, le jour je crie jour et nuit devant toi. Que ma prière parvienne en ta présence, prête l'oreille à ma supplication. Car mon âme est rassasiée de maux et ma vie s'approche du séjour des morts. Je suis mis au rang de ceux qui descendent dans la fosse. Je suis comme un homme qui n'a plus de force. Je suis étendu parmi les morts, semblable à ceux qui sont tués, couchés dans le sépulcre, et ceux dont tu n'as plus le souvenir, et qui sont séparés de ta main. Tu m'as jeté dans une fosse profonde, dans les ténèbres, dans les abîmes. Ta fureur s'appesantit sur moi et tu m'accables de tous tes flots. Tu as éloigné de moi mes amis, tu m'as rendu pour eux un objet d'horreur. Je suis enfermé, je ne puis sortir, mes yeux se consument dans la souffrance. Je t'invoque tous les jours, ô Éternel, j'étends vers toi les mains. Est-ce pour les morts que tu fais des miracles? Les morts se lèvent-ils pour te louer? Parle-t-on de ta bonté dans le sépulcre, de ta fidélité dans l'abîme? Tes prodiges sont-ils connus dans les ténèbres, et ta justice dans la terre de l'oubli? Ô Éternel, j'implore ton secours. Et le matin, ma prière s'élève à toi. Pourquoi, Éternel, repousses-tu mon âme? Pourquoi me caches-tu ta face? Je suis malheureux et moribond dès ma jeunesse. Je suis chargé de tes terreurs, je suis troublé. Tes fureurs passent sur moi. Tes terreurs m'anéantissent, elles m'environnent tout le jour comme des eaux. Elles m'enveloppent tout à la fois. Tu as éloigné de moi. Amis et compagnons, mes intimes ont disparu. À combien, Éternel, véritablement, lorsqu'une personne peut se sentir loin de toi, châtiée, éprouvée, ou alors malade, ou alors qui subit la peine de son péché, à combien la personne souffre, mais à combien lorsqu'on souffre, nous devons nous confier en toi, nous devons implorer ton secours, véritablement, car c'est toi seul qui peux nous sortir de telles situations. Que ton nom soit béni, Seigneur, nous voulons effectivement, soit que nous soyons dans l'allégresse pour nous réjouir, soit que nous soyons de grandes souffrances, comme cet homme, Seigneur, et bien que nous puissions crier à toi, te prier, car tu es le Dieu des cieux, qui exauce, qui pardonne, qui relève. Amen. Psaume 89, cantique d'Étan, les Zrachites. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel, ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Car je dis la bonté a des fondements éternels. Tu établis ta fidélité dans les cieux. J'ai fait alliance avec mon élu. Voici, j'ai juré à David, mon serviteur. J'affermirai ta postérité pour toujours. Je t'établirai et j'établirai ton trône à perpétuité. Les cieux célèbrent tes merveilles, ô Éternel, et ta fidélité dans l'assemblée des saints. Car qui dans le ciel peut se comparer à l'Éternel? Qui est semblable à toi parmi les fils de Dieu? Dieu est terrible dans la grande assemblée des saints. Il est redoutable pour tous ceux qui l'entourent. Éternel, Dieu des armées, qui est comme toi, puissant, ô Éternel, ta fidélité t'environne. Tu domptes l'orgueil de la mer. Quand ses flots se soulèvent, tu les apaises. Tu écrasas l'Égypte comme un cadavre, tu dispersas tes ennemis par la puissance de ton bras. C'est à toi qu'appartiennent les cieux et la terre, c'est toi qui as fondé le monde et ce qu'il renferme. Tu as créé le nord et le midi, le Tabor et l'Hermon se réjouissent à ton nom. Ton bras est puissant, ta main forte, ta droite est levée. La justice et l'équité sont la base de ton trône. Et bien que la justice et l'équité soient la base dans notre vie. Véritablement, Seigneur, si c'est la base de ton trône, que ce soit aussi la base, le fondement de notre vie, Seigneur, la justice, l'équité, toutes les routes qui mènent, Seigneur mon Dieu, à toi. En Jésus-Christ lui seul, Amen. La bonté et la fidélité sont devant ta face. Heureux le peuple qui connaît le son de la trompette. Il marche à la clarté de ta face. Ô Éternel, il se réjouit sans cesse à cause de ton nom. Il se glorifie de ta justice, car tu es la gloire de sa puissance. C'est ta faveur qui relève notre force, car l'Éternel est notre bouclier, le Saint d'Israël est notre roi. Alors tu parlas dans une vision à ton bien-aimé, tu dis, j'ai prêté mon secours à un héros. J'ai élevé du milieu du peuple un jeune homme. J'ai trouvé David, mon serviteur, je l'ai oint de mon huile sainte. Ma main le soutiendra, et mon bras le fortifiera. L'ennemi ne le surprendra pas, et le méchant ne l'opprimera point. J'écraserai devant lui ses adversaires, et je frapperai ceux qui le haïssent. Ma fidélité et ma bonté seront avec lui, et sa force s'élèvera par mon nom.
Je mettrai sa main sur la mer et sa droite sur les fleuves. Lui, il m'invoquera, tu es mon Père, mon Dieu, le rocher de mon salut, et moi je ferai de lui le premier-né, le plus élevé des rois de la terre. Je lui conserverai toujours ma bonté, mon alliance lui sera fidèle, je rendrai sa postérité éternelle, et son trône comme les jours des cieux. Si ses fils abandonnent ma loi et ne marchent pas selon mes ordonnances, s'ils violent mes préceptes et n'observent pas mes commandements, je punirai de la verge leur transgression, et par des coups leur iniquité. Mais je ne leur retirerai point ma bonté, et je ne trahirai pas ma fidélité, je ne violerai point mon alliance, et je ne changerai pas ce qui est sorti de mes lèvres. À combien on préfère être châtié par ta verge, Seigneur, comme il est écrit dans ta parole, plutôt que rejeté pour toujours par toi, comme tu as rejeté le roi Saül, mais cependant ta grâce est demeurée sur David. À combien nous préférons, Seigneur, comme des fils, comme il est écrit par ta parole, être repris, châtié par toi lorsque nous faisons ce qui est mal, afin de rester dans l'alliance. Que ton nom soit béni, Seigneur. Amen. J'ai juré une fois par ma sainteté, et mentirai-je à David, sa postérité subsistera toujours. Son trône sera devant moi comme le soleil, comme la lune, il aura une éternelle durée. Le témoin qui est dans les cieux est fidèle, et pourtant tu as rejeté, tu as repoussé, tu t'es irrité contre ton oint, tu as dédaigné l'alliance avec ton serviteur, tu as battu, profané sa couronne, tu as détruit toutes ses murailles, tu as mis en ruine ses forteresses, tous les passants le dépouillent. Il est un objet d'opprobre pour ses voisins, tu as élevé la droite de ses adversaires, tu as réjoui tous ses ennemis, tu as fait reculer le tranchant de son glaive, tu ne l'as pas soutenu dans le combat, tu as mis un terme à sa splendeur et tu as jeté son trône à terre. Tu as abrégé les jours de sa jeunesse, tu l'as couvert de honte. Jusqu'à quand, Éternel, te cacheras-tu sans cesse, et ta fureur s'embrasera-t-elle comme le feu? Rappelle-toi ce qu'est la durée de ma vie, et pour quel néant tu as créé tous les fils de l'homme. Y a-t-il un homme qui puisse vivre et ne pas voir la mort, qui puisse sauver son âme du séjour des morts? Où sont, Seigneur, tes bontés premières, que tu juras à David dans ta fidélité? C'est vrai, Seigneur, personne ne peut sauver son âme du séjour des morts, si ce n'est par l'alliance en Jésus-Christ. Amen. Souviens-toi, Seigneur, de l'opprobre de tes serviteurs, souviens-toi que je porte en mon sein tous les peuples nombreux. Souviens-toi des outrages que tes ennemis te font, ô Éternel, de leurs outrages contre les pas de ton oint, béni soit à jamais l'Éternel. Amen, amen. Psaume 90, prière de Moïse, homme de Dieu. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes fussent nées et que tu eusses créé la terre et le monde, d'éternité en éternité, tu es Dieu. Tu fais rentrer les hommes dans la poussière et tu dis, Fils de l'homme, retournez, car 1000 ans sont à tes yeux comme le jour d'hier quand il n'est plus. Et comme une veille de la nuit, tu les emportes, semblable à un songe qui le matin passe comme l'herbe. Elle fleurit le matin et elle passe, on la coupe le soir et elle sèche. Nous sommes consumés par ta colère et ta fureur nous épouvante. Tu mets devant toi nos iniquités, à la lumière de ta face nos fautes cachées. Tous nos jours disparaissent par ton courroux, nous voyons nos années s'évanouir comme un son. Les jours de nos années s'élèvent à 70 ans et pour les plus robustes à 80 ans. Et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous envolons. Qui prend garde à la force de ta colère et à ton courroux selon la crainte qui t'est due? À combien, Seigneur, effectivement, nous cherchons ceux qui marchent vraiment dans la crainte de Dieu, comme dit Moïse. Mais à nous d'être de ceux qui marchent véritablement dans la crainte de ton nom, Seigneur. Amen. Car cette crainte, elle t'est due véritablement. Amen. Enseigne-nous à bien compter nos jours afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse, que nous appliquions par ta grâce, Seigneur, effectivement, la sagesse, Seigneur mon Dieu, dans le temps qui nous reste à vivre sur terre. Nous puissions bien compter le temps qui nous reste, effectivement, car ce temps est mesuré par toi. Au cordeau, permets-nous donc, Seigneur, de ne pas prendre comme vaines les heures, les journées, les semaines, les mois, les années qui nous restent à vivre, Seigneur. Que ton nom soit béni, Père. Amen. Reviens, Éternel, jusqu'à quand? Aie pitié de tes serviteurs, rassasie-nous chaque matin de ta bonté, et nous serons toute notre vie dans la joie et l'allégresse. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humiliés, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que tes œuvres se manifestent à tes serviteurs, et ta gloire sur leurs enfants. Que la grâce de l'Éternel notre Dieu soit sur nous. Affermis l'ouvrage de nos mains, oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Seigneur, que l'ouvrage de nos mains, Seigneur mon Dieu, toute l'œuvre qui te glorifie, l'œuvre qui t'est agréable et qui te plaît, Seigneur, affermis ces œuvres, Seigneur mon Dieu, entre nos mains, afin que nous puissions te servir fidèlement et demeurer efficaces dans toute ton œuvre, Seigneur, car véritablement il y aura un salaire, une rémunération pour ces bonnes œuvres. Que
Ton nom soit béni, Père, au nom de Jésus-Christ. Amen. Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté, 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le dévorerai, je le glorifierai, je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. Amen. Oui, Seigneur, tu fais une distinction entre celui qui te sert et celui qui ne te sert pas, entre celui qui te connaît et celui qui ne te connaît pas. Au jour du malheur, au jour de la colère, au jour de la calamité, de la destruction, Seigneur, tu sais épargner le juste, Seigneur. Même si 1000, 10 000 tombent à nos côtés, Seigneur, tu sais garder celui qui est fidèle dans l'alliance, Seigneur. On voit Noé, Seigneur, lui juste, qui a pu se sauver lui-même ainsi que sa famille, alors que tout le reste de la terre a péri par les eaux du déluge. À combien, Seigneur, il y a toujours une différence entre celui qui te servait fidèlement et celui qui ne te servait pas. Toi soit la gloire, Seigneur, tu as des projets merveilleux pour ceux qui te sont agréables. Amen. Psaume 92, psaume cantique pour le jour du sabbat. Qu'il est beau de louer l'Éternel et de célébrer ton nom au Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté, ta fidélité pendant les nuits. Sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth au son de la harpe, tu me réjouis par tes œuvres, ô Éternel, et je chante avec allégresse l'ouvrage de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'y connaît rien, l'insensé n'y prend point garde, si les méchants croissent comme l'herbe. Si tous ceux qui font le mal fleurissent, c'est pour être anéantis à jamais. Mais toi, tu es le Très-Haut, à perpétuité, ô Éternel. Car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis périssent. Tous ceux qui font le mal sont dispersés. Tu me donnes la force du buffle. Je suis arrosé avec une huile fraîche. Mon œil se plaît à contempler mes ennemis, et mon oreille à entendre mes méchants adversaires. De la même manière que tu as donné une force par ton esprit surhumaine, surnaturelle à Samson, tu sais donner la force du buffle à ceux qui se confient en toi, à ceux qui cherchent leur force en toi. Eh bien, il en est ainsi pour nous, Seigneur. Nous cherchons nos forces en toi. Pour affronter tout ce qui peut nous venir de difficile dans le monde, Seigneur, notre force nous vient de toi. Car tu as dit, ce n'est ni par force ni par puissance, mais par mon esprit. À toi soit la gloire, Seigneur, au nom de Jésus. Amen. Les justes croissent comme le palmier, ils s'élèvent comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils prospèrent dans les parvis de notre Dieu. Amen. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour faire connaître que l'Éternel est juste. Il est mon rocher, et il n'y a point en lui d'iniquité. Amen. On peut voir tous ces faux dieux qui sont donnés, Seigneur mon Dieu, comme les dieux grecs, par exemple, Seigneur. On peut voir des dieux qui ont commis toutes sortes de péchés, toutes sortes d'iniquités. Mais peu importe, tous les dieux qui sont présentés dans diverses religions humaines, il n'y en a aucun qui soit un Dieu véritable. Il n'y en a aucun qui soit saint parmi tous ces faux dieux. Et ils commettaient tous le péché. Il n'y a que toi qui sois saint véritablement, Éternel. Nous avons choisi le seul vrai Dieu, qui soit pur, qui soit saint, qui véritablement ne connaisse point les ténèbres. À toi soit la gloire, il n'y a point en toi de ténèbres, seulement lumière. Amen. 93. Psaume, l'Éternel règne, il est revêtu de majesté. L'Éternel est revêtu les saints de force, aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. Ton trône est établi dès les temps anciens. Tu existes de toute éternité, les fleuves élèvent, ô Éternel, les fleuves élèvent leur voix. Les fleuves élèvent leurs ondes retentissantes, plus que la voix des grandes, des puissantes eaux, des flots impétueux de la mer. L'Éternel est puissant dans les lieux célestes. Tes montagnes sont entièrement véritables. La sainteté convient à ta maison, ô Éternel, pour toute la durée des temps. C'est vrai, l'homme scientifique peut se vanter de dire qu'à tout instant, la Terre pourrait s'arrêter de tourner, que tout pourrait s'éteindre, se terminer. Mais cependant,
Il est écrit dans ta parole, et c'est vrai, eh bien, le monde est ferme, il ne chancelle pas. Et c'est par toi que cela se fait. Car selon Job, et effectivement, Seigneur, lorsque tu t'es manifesté à lui, eh bien, tu décrivais à combien c'est toi qui veilles sur le lever du soleil, sur son coucher. Tu veilles sur tout ce qui se passe sur terre, Seigneur. C'est toi qui veilles dessus. L'homme peut se vanter de pouvoir le détruire par tous ses armements, mais cependant, il ne peut rien faire si tu ne le permets. Amen. Psaume 94, Dieu des vengeances éternelles, Dieu des vengeances parées, lève-toi, juge de la terre. Rends aux superbes selon leur œuvre. Jusqu'à quand les méchants, ô Éternel, jusqu'à quand les méchants triompheront-ils? Ils discourent, ils parlent avec arrogance, tous ceux qui font le mal se glorifient. Éternel, ils écrasent ton peuple, ils oppriment ton héritage, ils égorgent la veuve et l'étranger, ils assassinent les orphelins, et ils disent l'Éternel ne regarde pas, le Dieu de Jacob ne fait pas attention. Prenez-y garde, hommes stupides, insensés, quand serez-vous sages? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il point? Lui qui donne à l'homme l'intelligence. L'Éternel connaît les pensées de l'homme, il sait qu'elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi, pour le calmer au jour du malheur, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour le méchant. Car l'Éternel ne délaisse pas son peuple, il n'abandonne pas son héritage. Amen. Car le jugement sera conforme à la justice, et tous ceux dont le cœur est droit l'approuveront. C'est vrai, Seigneur, il y a beaucoup de personnes qui critiquent tes jugements, mais tous ceux dont le cœur est droit l'approuveront. Amen. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui me soutiendra contre ceux qui font le mal? Si l'Éternel n'était pas mon secours, mon âme serait bien vide dans la demeure du silence. Quand je dis mon pied chancelle, ta bonté, ô Éternel, me sert d'appui. Quand les pensées s'agitent en foule au-dedans de moi. Et parfois, c'est vrai, Seigneur, cela nous arrive, que les pensées mauvaises puissent s'agiter au-dedans de nous, mais même en foule, en grand nombre. Eh bien, effectivement, comme il est écrit, tes consolations réjouissent mon âme. Les méchants te feraient-ils siéger sur leur trône, eux qui forment des desseins iniques en dépit de la loi? Ils se rassemblent contre la vie du juste, ils condamnent le sang innocent. Mais l'Éternel est ma retraite, mon Dieu est le rocher de mon refuge. Il fera retomber sur eux leur iniquité, il les anéantira par leur méchanceté. L'Éternel, notre Dieu, les anéantira. On voit que le méchant, c'est par sa propre méchanceté que tu l'abattras. À combien, Seigneur mon Dieu, nos œuvres, Seigneur mon Dieu, retomberont sur nous? Qu'elles soient bonnes, qu'elles soient mauvaises, Seigneur, puissions-nous, par ta grâce, continuer, persévérer dans les bonnes œuvres, dans la justice, la sainteté, la sanctification et la pureté de l'âme. Amen. Psaume 95, venez, chantons avec allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Amen. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur, car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi au-dessus des dieux, au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes sont à lui. La mer est à lui, c'est lui qui l'a faite. La terre aussi, ses mains l'ont formée. Venez, prosternons-nous, humilions-nous, fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur, car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Oui, Seigneur, à combien c'est pour nous un commandement, Seigneur, que de fléchir les genoux devant toi et que de chanter des cantiques en ton honneur. Amen. Oh, si vous pouviez écouter aujourd'hui sa voix, n'endurcissez pas votre cœur comme à Mériba, comme à la journée de Massa dans le désert où vos pères me tentèrent, m'éprouvèrent, quoiqu'ils vissent mes œuvres. Pendant 40 ans, j'eus cette race en dégoût, et je dis c'est un peuple dont le cœur est égaré, ils ne connaissent pas mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. À combien nous, Seigneur, nous voulons nous efforcer de rentrer dans ton repos, Seigneur, car véritablement il y a un repos éternel en Jésus-Christ. Et nous voulons rentrer dans ton repos en marchant de façon à être agréable dans cette vie sur terre, Seigneur. Non pas comme les Israélites, nos pères dans le désert qui t'ont tenté, alors qu'ils ont vu tes œuvres, Seigneur. Nous qui avons vu tes œuvres, Seigneur, qui sommes nés de nouveau, qui avons vu ta puissance, Seigneur, non seulement dans la Bible, mais aussi de notre vivant, nous voulons être entièrement agréables, Seigneur. Toi soit la gloire. Amen. Psaume 96, chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Chantez à l'Éternel, vous tous, habitants de la terre. Chantez à l'Éternel, bénissez son nom, annoncez de jour en jour son salut, racontez parmi les nations sa gloire, parmi tous les peuples ses merveilles. Amen. Nous voulons témoigner de toi, tous les peuples. Alléluia. Car l'Éternel est grand et très digne de louange. Il est redoutable par-dessus tous les dieux, car tous les dieux des peuples sont des idoles, et l'Éternel a fait les cieux. Alléluia.
La splendeur et la magnificence sont devant sa face, la gloire et la majesté sont dans son sanctuaire. Famille des peuples, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Apportez des offrandes et entrez dans ses parvis. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. Tremblez devant lui, vous tous habitants de la terre. Dites parmi les nations, l'Éternel règne. Aussi le monde est ferme, il ne chancelle pas. L'Éternel juge le peuple avec droiture, que les cieux se réjouissent et que la terre soit dans l'allégresse, que la mer retentisse avec tout ce qu'elle contient, que la campagne s'égaie avec tout ce qu'elle renferme, que tous les arbres des forêts poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre, il jugera le monde avec justice, et les peuples selon sa fidélité. Amen. Psaume 97, l'Éternel règne, que la terre soit dans l'allégresse, que les îles nombreuses se réjouissent. Les nuages et l'obscurité l'environnent, la justice et l'équité sont la base de son trône. Encore une fois, Amen. Le feu marche devant lui et embrase à l'alentour ses adversaires. Aucun adversaire, Seigneur, qui médit à propos de Dieu, qui critique l'œuvre de Dieu, eh bien, tu les embrases, Seigneur, à l'alentour. Ils ne subsistent pas devant ta face. Les contradicteurs. Amen. Ces éclairs illuminent le monde, la terre le voit et tremble. Les montagnes se fondent comme la cire devant l'Éternel, devant le Seigneur de toute la terre. Les cieux publient sa justice et tous les peuples voient sa gloire. Ils sont confus, tous ceux qui servent les images. Ils se font gloire des idoles. Tous les dieux se prosternent devant lui. Sion l'entend et se réjouit. Les filles de Juda sont dans l'allégresse à cause de tes jugements, ô Éternel. Car toi, Éternel, tu es le Très-Haut sur toute la terre. Tu es souverainement élevé au-dessus tous les dieux. Vous qui aimez l'Éternel, haïssez le mal. Il garde les âmes de ses fidèles, il les délivre de la main des méchants. La lumière est semée pour le juste et la joie pour ceux dont le cœur est droit. Amen. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et célébrez par vos louanges sa sainteté. C'est aussi ta sainteté, Seigneur, que nous glorifions, que nous louons, Seigneur. Tu es saint. Amen. Psaume 98. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau, car il a fait des prodiges. Sa droite et son bras saint lui sont venus en aide. L'Éternel a manifesté son salut, il a révélé sa justice aux yeux des nations. Il s'est souvenu de sa bonté et de sa fidélité envers la maison d'Israël. Toutes les extrémités de la terre ont vu le salut de notre Dieu. Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous, habitants de la terre. Faites éclater votre allégresse et chantez. Chantez à l'Éternel avec la harpe. Avec la harpe, chantez des cantiques. Avec les trompettes et au son du cor, poussez des cris de joie devant le roi, l'Éternel. Que la mer retentisse avec tout ce qu'elle renferme. Que le monde et ceux qui l'habitent éclatent d'allégresse. Que les fleuves battent des mains. Que toutes les montagnes poussent des cris de joie devant l'Éternel, car il vient pour juger la terre. Il jugera le monde avec justice et les peuples avec équité. Amen. On voit qu'au passage, tu ne juges pas les peuples avec égalité, mais avec équité, car tous n'ont pas reçu de la même manière que toi. Toi soit la gloire, Seigneur, tu juges de façon équitable. Alléluia. Psaume 99. L'Éternel règne, les peuples tremblent, il est assis sur les chérubins, la terre chancelle. L'Éternel est grand en Sion, et élevé au-dessus de tous les peuples, qu'on célèbre ton nom grand et redoutable, il est saint. Qu'on célèbre la force du roi qui aime la justice. Tu as fermi la droiture. Tu exerces en Jacob la justice et l'équité. Exaltez l'Éternel, notre Dieu, et prosternez-vous. Devant son marchepied, il est saint. Moïse et Aaron parmi ses sacrificateurs, et Samuel parmi ceux qui invoquaient son nom, invoquèrent l'Éternel, il les exauça. Il leur parla dans la colonne de nuée. Ils observèrent ses commandements et la loi qu'il leur donna. Éternel, notre Dieu, tu les exauças. Tu fus pour eux un Dieu qui pardonne. Mais tu les as punis de leurs fautes. Exaltez l'Éternel, notre Dieu, et prosternez-vous.